isa ako. O le whanua e ta oto ai, o te abatu ai ia te oe mau whanau. E vea fo i au whanau pei o le fuefu, o le ele. E whaasala lauina fo i oe se sifo, ma se sae, ma le itu i matu, a toa ma le itu i tonga. O oe fo i mau whanau, e manui ai ai nga umo le lalolangi. Whaauta fo i, o te iai ia te oe, o te tausi fo i ia te oe mea uma e te alu iai. O te toe whaafoisia mai oe le nunei, a wā o te letu ua oe, se ia o whaia le mea o whaia tua ia te oe. O nā ala leo ia kopo na moe, ua ia whaapea. E moni lava ia i ova i le menei, ai o te le iloa. Mo fefe ai o ia, ua whaapea. O le mea matau tia lava le nei, e le se mea ese le nei, na o le fale lava o le tua, o le whaita toa lava le nei le lava. Wa tula ia kopo le tae o lava, wa tango le maa na ia la alunga ai, wa fatu ina ai ma fai longa, wa le lingi ifo i ona lunga le swau, wa ia whaapea i pēteli, samua i whaingoa ina le ai o lusa, ona whaia le ia kopo lana tautō, wa whaapea atu, a whaia ia tau le atua, ma tausi mai ia tau le nei ala o te alua, ma foa i mea ai o te ai ai, mo ofu o te ofu ai, ina ia o to e fo i mai ma le manuia i le ainga o lo te maa. Ona whaia leo iova mo watua, o lene i maa foi, wa o whaatu ina ma whai longa, e whai lea ma whale o le atua, o mea uma foi e te foa i mai ia te au, o te avatu lava ia te oe, mea e se fulua. Ona whai ai lea o Iehova, ma o ua tua. Ona whai ai lea o Iehova, ma o ua tua. O te whia tala noa i a te oe, i se mata upu pe e fōlinga whapea. Taofi mau i lo Talitonuga. Take hold of your believing in God. Hold on to your believing in God. Ona. Whai mai le tala a Iakopu, o te lei loa. Paula mea e loa e Iakopu. O lona grandfather, e whaatua tua i a Iehova le atua. O le tamā o lona tamā, o apera amo. Paula mea na te iloa, o lona tamā, o Isaako. A o le aso lea, na iloa i e Iakopu, e la vea ai ia i totonu o le folafolanga lea. Ina ua whaalongo atu i le leo o whaimai, o oe malau whanau e manuia. Ona wha mauti noa loa lea.
e ia kopolo na Talitonuga. Ma fai mai ia kopo. A fai e moi le melea. Ona fato a fai ai loa leo o e mo uatua. Even though na fai le tama o lo tama, o Yehova lo nantua, e uia i na fai mai lo tama, o oe Yehova lo nantua, ai o tamana o ia o mauti noa, ina ia fai fo i oe mau uatua. Langai, e muli muli istangata ona o mea istangata. Tatou oi le lotu, se langa o le a inga nei na whana nau mai le lotu. O tatou tua a, o tatou mātua, sa oi le lotu. E muli muli le lotu. Langa o mātua, ma mātua, o mātua, ma mātua, o mātua. But the generation is aule malama. Ava ai mai lama o perofeta pepelo. O le whaingo fia i o na whaase le lotu. Whai mai e tele Keriso pepelo. E kele apostolo pepelo. Perofeta pepelo. And the fivefold ministry. E pepelo uma. Nono winga, fai fe au pepelo. Fai evangelia pepelo. E le lai titi le whaaseina o le lotu. Whaftai mātua e lau tau ngā luenga i au tau whanau. O lo tamau le whaifeau, o le tamau lo tamau le whaifeau. O lo tinau le whaifeau, o le tamau lo tinau le whaifeau. Now, I'm a whaifeau. A pēr na uwhai atu ma o moli mau. Te lik tatalo au te whaifeau. I was scared to be a minister of the gospel. Ma o whewheu ke whaifeau. I never prayed to be a whaifeau. Never. O te leilo. E maualunga ala o le atua. Langa o le aso ana ova ai wata oto sio tei lea toi titi auti ai whaaola e le vavenga. Whai mailo o loto na utau talatala o sawa le itua le whale na o ta oto itua ma whai eia utala ia e le ngalo ia te. Whapea o tei loa oe. Le atua na e whaia le vavenga. Whapea o te iloa oe. Na u whaalongo la unga e lo tama. Na u whaalongo e o a e lo tina. And I thought, I know you. Na u whapea o te iloa oe. Ma mulu o te lo matala leilo ngutu. Can you help me to know you? E mawhai o na e whesoa soani mai ia o iloa oe. E voile, o te tau talaro le tuspa ia.
o te tau tala lava ia I loa tangata lea tua lea o te talitonu ia. Te le la unga se lotu, ia o mai I tangata I se lotu. Wha maonia o tala ia tatou lotu. I never force anybody to come to church. Te le wha malosia tangata sau le lotu. But when you come to church, I preach you the truth. E te su mai loi le lotu. O la ngalo ia te oel tala le lei a le atua. Tala le lei a le atua, lei tu spaia. Lei tonu ia te au. Because it can be in the book, but not in. E ma whainga kumore ku spaia. Ai lei ia te oi. Na tatou o mai whaafōlinga ia lea. E se le alofa o le atua. Me lo te mana e fia tusi se hata I lou loto. E tusa ma le tala lea. Ana whaapea o lo tamā isa ako. Ana whaapea o le tamā o lo tamā ia apera amo. O ke malo koe fo I mauia. E lei loe Iakopo, o lea moe I le fale, o le atua, o le kamaha o longa ma, le fale o longa kamaha. What an opportunity. What a privilege to be in the house of God. Na wa pe te ofo tangata le malama sa wa I ta alo I lan telefoni a le tonu o le fale o le atua. Le atua le manao ia e talitonu ia te ia. Le atua le manao ia e talitonu ia e whaatua tua ia te ia. Te iloe. Po o whea le me te alu iai. E te alu ai le whalelna. Because you are a member of that house. That's why we are under protections. Mena lea laiona tātou malu. Langa o lea te I le fale. Lusa! Le ai! O le fale o Yehova. Le ta oto ai. Jacob. Ele o moe la se fale fa bene. But o le moe lalo o le malu o le atua o apera. Le moe lalo o le fale o le atua o apera. E tinga na moe le mala mai Iakopo. E langa wa umana whaile tala le atua I le tamao Iakopo. Wa umana whaile tala le atua I le tamao Iakopo. O lau whanau e manui ai le laulangi. A whaila o oio le tangata ua talia Yesu. A whaila o oio le tangata whaatua tua ia Yesu. E te malu ai mea uma e te alu iai ona o le whale.
te ia le ua malu atu ai malau whanau. Malu atu ai mau tupe lai le bank. Malu atu ai mau mea tō tino nai. Langa ua avea le malu o le atua. Le pui pui ngā le atua. Na ana manao ai le malu o le atua. Ai le manao e monilo na talitonu. I le atua le ia teia. E ana langa langa i le atua tangata ia. Ina ia whaali mai ia te itatou. Le ai, e pui pui a le atua. But we have a last minute. Ai sea, langa o le uso. Uma e no fole sile fata o apela amu. E tongi le sile tainafi. A le uso. E tama uma ia apela amu. Alua tua i lo uso. Sau e au mai se mai e. Ua vevela le hafi. Fai mai. Sorry. You already have a last minute. Wa umalo toi minute. E ui ai. O e foi la tali io. Apela. O le taimi le leia le tātou te. Le tātou te iai. Mana ia lau whai lau toa oi ea. Whelme te la vea. Te la vea i le. Te whai lau so. Ta ua la vea umai lalo le malu lea. Ia i loa. A le moni lau Talitonuga. E ke malu ar kaimiringei. A e umar kaimi e ke malu ai. Lea e whaalongo longo ai a kopu. A tala noa mai le leo lea. Langa ua wa ai atu ia kopo i lana miti. Woi, sole, e sele maa na ia ole. Ole fale le iai. Na te ilo atu. La tau oi le langi. Ua mai i lalo. I le lalo langi. Mea na vatu oi, e sele maa na ia ole mele olo. O nai tala moni aia. Le taimi na ave ia. Tangata le taimi o lata mai a atam. Ma le taimi na tu aia. Mawa aia tu ia elia ua ave ele. Ile laki. O wala le taimi na tu aia. Le uso mawa aia tu le avatu o Yesu. Apelea aile aia li. O Iakobo foi la. O fia Iakobo la tu so le sa o lali. E o mai le langi. I le raro langi. O te o atu. O te o mai tangata. Ua foi e toinga me e lotu e whaiwhai le lope mo i nei mea. E mo i e se langi. Me vale nai e tau whainga tā ia na talitonu tangata i mea lo whau le nganga pa ia. E le talitonu i tau tala i ngana ese. Awa fo i na o mea tate malama i tate fia talitonu iai. A o mea le malama i lota maa fau. Tate le fia talitonu ai. Ian whai mai lea. Wa uma taimi nana whai eile ngana ese. Kersiano a whai ele i umar wha malo lo mai.
Ele uma foi me alo fo le ngang pai. Me foi le na tatou te ilo ai. Ele o muli tangata ia Yesu, o lai muli va venga Yesu. E muli e oi ai, ele o muli ia Yesu. And people are following miracles, but they are not following God. They like to see wonders, but they don't want to believe in God. All I know, my perfecta pepelo, lato te faya va venga. All I know, my keriso pepelo, lato te faya va venga. Ona muli leo tangata I va venga. Ai le muli le tua. E se le manai o le melea o lou iloa e. E sila mai le atua I lou fai atu. Ia matua mautinoa I lava lou tali tono ia te ia. Ufa pea, ia kopo, oi te fai ele nā tala I le atua. Se ilonga e kupulu, se ilonga e fai le melea, se ilonga e au mai le melea. Fato a fai oi mo ua tua. Na oa ia kopo ia. Talitonuga. Ona manai ai o le tala, manui ai o lo roto. Elenga tana manao ia kopo ia mautinoa lona talitonuga. A ia wha mautu lana talitonuga I lana tautonga. A mai leo Iakopo. Le atua. Na usau te alu le whaleo. Tua ngane o lok tina. Na sau e alu I le whaleo le tua ngane o lona tina. E le ai ma se mea na ia te ia. Na alu le whale lona tina e le ai se mea. O I le olonga uncle e le ai se mea. Ai fo I mai. Mana tele o mea. E le iaru Iakopo e au mai se mea. But because he's the member of the house of God, ona o ia o le tangata o le fale. Ona o ia o le tangata o peteli. Saulo ma le a monga lavai. Ona o le tāua I o le mele o lou talitonu. Ma ia se tautonga o lou talitonu.
O le tautonga o le talitonu. O le sefurua. Na ili fai mulmuli al tusi. Fai mai le atua ia Iakopo. O te tausi oe. O te whawhanga oe. I'll look after you. I'll feed you. O te avatu mei a te oe. Fai mai a kopo a fai e moi. O na fai leo oe. Mau atua. E lea ia fai mai le atua ia Iakopo. E moi! O tau tala le me moi! Tōs so atua e Iakopo le tala, mai o lau tau tonga le atua, a fai e te tausi au, a fai e te whawhanga au, a fai e te vaai au. O lau tau tonga le ia te oe, o te avatu te fuluai o mea, I mea umana e au maia. O le, a e ofo se mea. E te whai ai lau pule. Awa pe le la feta talinga malo. E tu watu leo le avanoa e te ofo ia po le ala usosoani. Masau lana mwhaina, sau leisi fai mai. O la uofo lea, ia si I mai. Solo mui manta vale, si I mai. A sau leisi fai mai. O la uofo lea, tango I le tanga. O le ofo na, o tau tonga. You have to be very, very careful. Mua, ia e mautino mea malamana amatu ele atua ia te oe. Aua te whapea. Se I whai mua le whaalawelawe lea. Se I whai mua le whaatau lea. Se I whai mua le mea lea. Langa. Pe te ofo peke lea o fose mea. Ele whaasalainga oe. E ke le whai alores furua e taunga oi oe. O le talana malaki. Pe te ofo se mea te le, pe te ofo sinta mai bea. Pe ke le pe le ai. Le sala oe. Ofo o la wapu le te ofo ai. A le wha mauti no le atua le ia te oe. E taunga oi oe pe a. Whai ai afa. Whai ai fasi mea. Pe tango e whai mai le uo mea. You will be called a thief. Ta ue o ngoi. E no mawhau ia. Oh, you te whea mawhea o moli mau ia. I thank God for mom. Na mata mao, taimera fta mawhai poi mao me te tisi. Whai mai anei mea sifurua.
Sa fesile foi tangata o le lotu na mai ai. Polani me fai whapea i maa. Langai le fai alo tau hoi. Ele ngatala e fai le ofo. Aia awane i. O le mea mua lea. Me lana i maali e i huile. Las. Sau lalta tongi o lele i tongi al mo kesi. O i lali ngole. Le fale a. Mo kesi a. Ya, au tango mam ave ese mua sfua. Nana lu ese sfua i vai atu. Toi titi a afal meleta. Vai atu, au wola. Uma eu ko lu sfuka la yo la vai aso. Fai mai le tala a Iakopo ia la pana ia la sela ma lea whanau a la pana. Fai so o ia la ambio la lua taba. O whase furuna. Nofo ma wheli wailo o tutongi. Mana fai mai a te au. E tau na fai so o tutongi. Na o sau e tau le tele ni ana mea. Ala au nanga le wa tele ya na manu wa tele na au na wa tele no fo ala pana ma va ai atu i manuia o le atua lea e awala mai ya Iakopo ele i loa la pana o manuia na e whailon tautonga o le tautonga e whail sfua. Te ia la pana le. Vai atu. Sole, o le tutupu i o manu o oti. O maa moe. E ni tangata. Ia tango atu la pana vai mai. E toe whana naulo nisi manu. Ia vatu ma oe to inga manu lea. A whapea o le ufai ia la vatu ma oe ma moe ma manu oti ia ma. Manu tusi ia. Ia tango lo leo la pana ave uma manu tusi ia na au auna. Ave manu le tusi ia. Iakopo. Ia luatu lolo Iakopo. Sa whaia e vai atu le me o whaia e le atua. Whana na umai manu. I manu le tusi. E kusi uma. Ya, whape ia la pana. Ya, leila, la te suilo tongi. Leila, vatu ia manu tusi. A whana nau ane le tusi. Ona tūle ma oele au le tusi, ai maila au tusi. Pule. Vai atu Iakopo. Oka le Talitonuga lona anko. Leila ua whai Iakopo i. I le whanau o lona anko le o lea malasela. La sela. O le lea ngai o anto. Whai mai malaki. E ta tala e le atua wha malama o le langi. E le iloa e la pana mana au auna malona ainga. O la e matala wha malama o le langi le ae. E sa wai manu le tusi, ma manu tusi, ma manu le pule, ma manu pule.
pe a whaase la pana le tongi o iako. Awa vo ie, nofo le au soo e whaanoa noa le au soo. I le whai atu ia soo iala aru. Tēnu i thea. Ma Iesu, o le tele i o mea tau tenu nofo ai, i le maota o lo utama. There are mansions there because my Father is a king. O fale lai whaatali mai mo outou. Lai whaatali mai le langi. O fale tau tupu. Langa o lo ta mai nofo i le maota o tupu. Le ua la ua makala fale o le langi. Pe a. E iloa tau tō. Lo Talitonuga i le atu. Are you all right? Nai vaile. Se peise mea fia ia te oe. Wa e fai i lau pisinisi. Pisinisi, fai sau sa fulu wa i langa e tele mea le atua le ama ia te oe. A wafo i le ua fai mai le atua. A e alu te fai ngā luenga o te pui oe. O le fasili, e kei lor sifuru wa i le pui nga. Na wa e oso i lau ta vali. Wa le mga fia soa oe seisi. La wa e oi lau ngā luenga, wa e foi mai lau ngā luenga i te leiloa. O mea umana na watu le atua ia te oe. O i te tonu o lau Talitonuga la mea. Hallelujah. E vai atua sa vali mai lau whanau atu ua le aonga. E te leiloa. O oi o le tangata o le whale. La iei le leo leonga. Pui lau whale. Pui lau ta vale. Pēn whatu lau tala. A tua lau ta vale le mōli. I think it's 91. Sau war ka vale pingi ala ka vale. Pa felea i lunga kua. Vai mai lalo tonga le maten le na waru sau ma mai. Lakua ko ilo. Like todos futa Santa Luai. Ava me lalo tonga ua u whapa ule averu ta avali. Vai me lalo tonga, ua utangi. E lei loa lalo tonga. O te le tu ua iha tangata lea. O kaku ua iha hawa. Ai se hawa le pui ai e lea tonga. Ua u whaato ese i lea tonga. Angolota tala fai toa o savali atu. O tu toi le pala. Tu va tu lo e no tu ina ila lo wa terminala e te le lo tin. Ai pu no lo toi ina ila. O lo ta fat.
It's okay. Famertala altoina. Please, can you follow me? Muli le. Molo wala to. Orto ina fel business. Famai, can you leave your car here? So le utela tulisias. Pei al taval fo. Koe fai o mai koi. Fa pea. Anga uku inga ngel koi. Taimin na wo fia ku ia la lokonga. Ngale winga la tala voi lea. O te va ai atu i le pui ngā le atua. Fai mai le atua. Ia kopo, o te pui le mea te alu iai. E le ilo ia kopo po o fea le mea le alu iai. E o ai longa anko ngala ki sue po o fea ngofo ai. Lea ua wa ai a kopo i le tele o le mea ua au mai i a te ia. Aina latu na o ia. Ua wa ai e le ngata ua faa mauti noa lona Talitonuga. A ua kui lona Talitonuga i le tautonga. E le ewa ia kopo i le sfurua i o mea aisea. Awa ai atu le pui ngā le atua. Whaikau umanga kupe le kai i lole. Po le fia sfurua i awe i le atua. Na ole nofo ama vai atu i pepelo ala pana. Ai tango ale atua whaasaua i lalo le meole. O le oti, o le mamoe. Wailoa tua ia kopo, te leo mea ia au maia e lea tua. But the question is, do you know the tithing, the 10% of all those things? That's why we have to humble ourselves. Pe miliona lau tupe te sau ma le se lau afe, e fai ai lau se furu ai. E te sau ama le loto mau lalo ai sea. E le milionga lo wola. E le milionga so i fua o lo ainga. Hallelujah. E le te. E fiu tangata e si ka ua i lunga. Le ei te wha mua lo atua. Like o teimi lava. Wana o le mele au te whaafetai ai le atua o le au kirisiano. E manao ale atua e whaasanga mai i a te au. In person. E sau e manao ale atua e whaasanga sao atua i a te oi. A e se e whaasanga sao atua i a te oi. Pena u whai atu. E ui au o se le mea ua whai ai a tamu ma ewa. E ui au le anga sala le mea a tamu ma ewa na whai. Ai ngā lafi loa. O mga aeru ese ma le atua. A tamu. Hapele i loa le atua. Nai loa le atua. E nala na wala au. Wai loa le atua a tamu fianu ese. O whea oi. Na o wha longo loi lo si uwhafonga. O ura filo whamai. Oi, ea. Wae ailana au no. Na o wha yatu oi a wete ai ai.
ana whaapea e te se loto tongi lau mea se. E walei umakako. O le wingo le talawa ilea. Ana umana aile fua la au o ilo se. Ma na ye o le whaamatalanga e nā tano le. O le anga sala ka hawika. E tā sia si mā moe sta māloa. A moe i le poe alunga i lona lima. Ai alua tua le ali i le amai. Amai aile mā moe. Fai mai tawita. I oe. Ar tangata o le tele i o ana manu. E lua tua whao mai le manu lai le lima o si. Fai mai tawita. Ki kinga lo le ua. A mai lo e fasioti. Mai tawita. Kill that person. Now. David. A fai o le atua e whapena. Wole wang ki kinga ka ua. Tai le atua. Me le fia i le atua i a Tavita. Kua le fia la fia ka vika pe asel mea. Na fai atua na tano. A vika fasioti tangata na. Famai na tano. Oi! Puolo mo ka vika ilalo. Famai le atua. O ele fako ese ia na tano. Alu sa o ai. Hai sia, ele mamao. Ai, tangata lea e ola i whenga inga tuai. O le whenga inga fau ia ona. Olona olanga. Na ona se sea le mea ma mai le atua. Po unga sala. A mai le atua ia nā tanu. Alu. O wha mangalo lo wakari. O le va veia. A o le anga sara le anga whai le rai kiki. Ke le mea fasiok o le muli lua o le whawhingi. Ko e ngofo ma whai le plan le fasiok e ko o lua o le whawhingi. Lua anga sara e whai kai mea kasi. Ko e ngoi lea, e te ofo istanga tal ke lea i o la ko mbesi se. Hai uma e mua i luma i aka ika. Lea lai te whai ako. E o lo uolanga i aso le. O le maka ngaha i o lo uolanga. Nga o whaalongo pe ua mangheso mai le bea. Ua mua tangata la. Nga vai maulalo i ai. E fuari ka kere vave i le atua. How do you believe God? Whawhenga e Talitonuga le atua. Tangia i lava, kangia i lava. Laua i lava, le whako e senga. Walau mai ai male. Mane ngawhalo lako a inga, male ngawhalo lako ngu. Ai anga ka usa o alau anga saranga ngawhai. E kere ka amilo. You don't want to make any excuse. Le atua ua o mga sala.
O le mea lenga o whaia. Can you help me? A mai lea tua ia nā tana. Haru, o kei loa le loto tanga tana. Ua au maua le atali o iese. Ma kei loa lo uroko. Lea tua lea. Tango lo le atua i langa wha malama lai le langi. Tatala mai. Inga ua e roa whaire tautonga. O lou Talitonuga. Ia kea. Te Talitonu i le atua. Asasi lole mea, e kei karo i ki ngā, ke le roku. Lale mea le roku o whai a oi. E le i loa e le tangata, o lana tala le nai whai, o lana tala e whaa, sanga tau, i le atua e ona le Talitonuga, le ia kei. Ai a wha pēo le nga wha ali i ngei. Ngofo makongi i whafole ulo mea ai. Ai ngā ngō o le teimi o le atua. Pai a kua whaile ofu. Masau. Ala ua wala au merita ma. Ai wha ali i ngei. Ma ia, kusa pese sele mea. Au te fia haru e wa ailo o kua. Ai ona o le tangata. A le winga tawile, e sele mana i o le tā mau o lou Talitonuga. Langa e kele le mole ngangkau fase. A voi langa le walu o. Voi o le fale o lapana. Mana tu, o Iakopo. E ilo na uso. Fai meritala le tuspa ia. E malo sia kur kaman ngai lo Iakopo. Lono winga, o Iakopo, o tangata vai vai. O Iakopo ia ta oto ai ei le lima o siona tina. O le winga o talafo i lea. O lai ei le pā manu i fafo. I tu o le fale. E fai mai isa ako ia e sau. Alu e kuri se manu. E ilo le leia isa ako. O le ki a ai o e sau. Malo atu i, malo angei i, malo o mai malekeng kiki, malo aku i ole, o mai malekeng kiki, na leo mai a, vai atu i ailon tamava pia mai maue, wafo ia lo falto ina ia e sau. Mai maulo malosi na iai. Ana o tau valeo o tato a inga i lo malosi. Lai anu e tuli le manu. Ai tango e alti nā kopo na foi lunga. Alunga utai. A mo se manu la le pae. Fele mea ai ele. Fai ngar kamol fale a. Na ke le mawhai se mea. E fiso song yer ki nga. Me ngai le lei ai su mai loto. Fa longo le tina. O tinga, o le loku. Ai sea, langa o ke riso malanga lotu o le kama loa malanga va. Me na fai mo take vows o fai poipong. Le ata laile e feso lona mta upeli.
And we submit to one another. Pei o le whawhinge e iloa awai. O sta i langa tange. Pei o le tange e iloa alofa i langa awa. O le kamaloa. A e stu mai lai ali whaalongo ki ngā lea. E le o lo sau ai ke whaalongo fuar kukol. Vai mai. O lau ke whaalongo i me ia sau lunga mai e. O le sfuruai o le mea le alingo le mea. Tūra fongo. Le ai. Aru ka whaikau kuspa ia. Kari kongunga ngaru ki ngā lea. O le LM. If you don't like ta kari kongunga o ki ngā lea. Whafo manama whala. Langa e ala na whai atu le Talitonuga. Ia ko tu i tau tonga kari kongunga. If you want to believe in God, strengthen your belief in God. When you know all the things that God has promised for you, and you have to bring the 10th. Me fa pele ole ala fuluai. Tango fai tau lo ola pe ke lo fai tau. Tango fai tau pe ke lo fai tau pui ngolo fanga. Tango fai tau pe le al pui ngolo ka vale o le ma fia so asesi. Tango fai tau. Afa pe telling e palaf. Wa ti le loka fa malama langi. Le fa pele ke le o sa nga me fai sel ka ku ba inga te o le lopo a me a fai me. I'm telling you, e te tangolo ku ilau Talitonuga e res furua i o mea. O e la titi fa lave a le tele o mea waku ia ke oi. E te va ai atu lo loto tupu angelo fia foai. Well, ai longa isi so ka ko le mga e foai. Ia a foai la se ape ali se mea. Fia fai ko asa ka merik fai poi ponga tato ba inga fa lave le se mea. A halanga le se mea. Langa ele ku ia lo ka tonga fua yo mea. Ma ki vai de mea. I thank God for the small beginning of my house. Whafkai au le atua se amatanga itinga a makama yeilo ainga. E siri aku ia mam le whai o sfuruai. Ngai lor kupe mau ki a aiai. Nā ngā maua mai alo kukongi whai sfuruai. Ngā omar sfuruai kukongi male mokesi. Kukongi male pawa. Kukongi male vai. Kukongi mea uma. Uma e, ko luas fuka alai o lai. Whapenga isi. Never. Te mi ngau a matang kala. E le akuole. Whaamalama o le langi. Ne vai le lima fai farsalo lo makua. Ele ingi kupe. Ele ingi kupe. Ele kene ingi mago. Kene whakula kala ia. Au te hofo te iloa kule. Makala o le langi. Whai le reunion mako wahinga. Le waloni. Mai whaan lau lo kua whingi. Anko. Ese mak whi whaalongo i au kala. Because they all know my small beginning. Lau kei lo le lei alo am kangaiti. Ma meo whaia e le atua i lo uwalau inga. Ma meo fōa i e le atua. Ai leo au tangata keu mea. I thank God for that.
e silia kula lo fa maoni e alanga mga e faisura ile su nga ku pello e alanga mga e faisura ia ku ia lo Talitonuga ia mau lo Talitonuga ia ke e oilo ile se o la fa afektai le nai le atua awa foi la foi mai Abraham o manu malo i taua nofo aleo Abraham fai kaule mea wana maua mai le taua lena alula avele se furua i o mea lea avele fai tauranga e alua Abraham fapea anga fanga u se au penge o le se mea veha anga velo o se kau o le ai o le se mea fai anga fasi ana o fai ina mai le mea lea a o mea uma nei o ilo uola e uma fai ngu mea lau le langi ma le lau langi e le iloa apela amo e faa se furu milionga se furu ai tau fai ai langa pau ale o me le iloa apela amo me iwo o ma ionga lima mai le tua pau ai o me o lo ke iloanga o me iwo o ma ionga lima. These are the things and I thank you for the victory. I thank you, Lord, for the strength. Thank you, Lord, for the protections. Fai mai le atua ia Aperamo e manguiha le akua. Ai sea, langar Talitonuga le ia Aperamo. O langa whaafekai le atua ngā pui. Hola mai sa ako. Nana i lolon tama. Ai sa mamoi. O mai Abraham punga i lunga o fafia ngale. Mana tua o uman whaile tala Abraham au na lai whaatani mai. Ma ke o, ma koe o mai ai. Eleng kala kau whaase e kalanga. Eleng tala pepelo kalanga. Ai alatu i ofesilia el tamaititi. O fese ma moe o si el taulang. Whamai Abraham o to ilunga ka ngafi. O hau leo te nofo ma ufapea. E te vai kule pili o ka lea tango aku i le ngaifi. Si i lunga le ngaifi. Ele ole ngaha apela amo, pa ile mamoe. Ana mele ku mele mamoe le o se me yengi mamoe. Ele maungi mamoe ngai mele nga. Ole winga o tala voile. E tu ilo. Tu mena ata ua tia te ole isa ako. O kaulanga, o sfua i o me o fafkai. Le tua paua lea o menga e au mai avaku uma le isa ako ale kasi avaku uma God test vai mai ele telengi menga ia ke oi ai lo mai ai le tua mai uma le se me o ia oi. I learn a lot. O hinga lo oranga i le me. O martemi mi. Le fefe se fa la vela ve fa le ai. Tele manga e fai mai senko wolo le loku nga tori o ko si o solo a o ko pelo e leini. Uma e. Ta uvale ai Talitonuga.
Nang kau ki so sola I whaalawelawe a kakou ai. Ai anga tu I lau tautonga dis furua I o mea. Au tala ia ke oe, te wa ai me whaia I le atua. E ta tala I le atua. E te wa ai lau fōa I ke fōa I. E te iloi. O au fōa I uma, e o ai lau whanau. E te wa ai aku I loto lau whanau. O le fia fōa I o la kou wola. Au ngai le li. E fia fōa I. Te wa ai aku e. Ke re kau whangue o le loku. Ela vete. E o ai lau whangau ke le mga e fosi la kou e o mai whaise mea. But I thank God. It's a solid foundation of my belief. Mo I anga se 10% le whaile mea. Ia sila mai le kua te mga o avaku uma. Aling kala I te mai koe leka kai lama le me le tango e whai. Kua amaka inga e katalo I le atua. I hola mai lau whanau. E te tatalo I le atua e vai o te nofo mai le tina. O se tangata fie ku watu longa ola I le atua. E te vai atu po le hale me whao ngā ilo ufale. Fia fo ai atu I le atua. E te vai atu po le hale me whao ngā ilo ta vale. Whatever you have, you count it. O mea le akua le ate oi. Hai vai atu pe e tau wha le fia lo watali I le li. E te taktalo e vai sila mai le atua I olo I mata. E te mga o e avaku uma menga au mai. Nara kalanga Jakob. Le atua mea uma nga e au mai. O ke avaku. E ui ala nga o le se fulu o vai nga o le vai se fulu le mele au mai. Ai lo le lei mai ai le atua tango Jakob o e vaku uma. Ele mang ia le mea. Ala unga mai ngere fai fe au. Ase va ia ilang whangau. Kali ele au rok. Hai sia. Ele se furua il mela. Lau tala vo ile mo le aliem. Every day I pray for LEM. I pray for every member of LEM. O te whawhetai le atua, ia I lato uma wa tuu le atua I nei. Ahala u whawhetai, te mga au ia fia uma I le atua. Au ta ua fualo ingoa. Au al vape anga le hai kuki e ha. Fia uma I le atua LEM. Ma ola, fia uma I le atua. Tai mir fa mai. Tengo foi lo fali. Foi lo uma la fana. O es el poco que mo foi, es el poco ngo foi mam. E ala fai, ka foi loka mama po. Kai mi makikalo. And I pray for every member. Tu uele ko kongo loko.
ke le manga o ang kumu vale fresa. Fai le tua, lako umau e tu winga i kongo lotu nge. Ia lako fia ia te oi. And when I study the Bible, I pray for the word to feed everyone. Te tatalo o tau tala i le upo le atua, e whawhanga umai ar se 𝚟𝚑𝚡𝚗𝚎. O warfoi la onga o kalanga mai, i le mawhai sa whai whiaunga whai se 𝚟𝚑𝚡𝚗𝚎. O le loko. Le whananga whaalonga lo kalinga i o le haonga. E sa wai o kere fia karitongu iai. Because I want to see the 100%. Ke mga o ke whaai atu. O ke fia whaai le se 𝚟𝚑𝚡𝚗𝚎 o le kala Iakopo mea uma o le se 𝚟𝚑𝚡𝚗𝚎. Ia loa le atua i lo ufali. Ia loa le akua i la uka fali. E le o le saua wakua e se mele le fali. E se mele ka kādi ka fali. Do you understand the 100% of your life? E le la i titi le whaseinga o lalangi leo loku le fai. Ko ia lalangi. Lalangi ai e se. Whaseinga o le loku. Ingo wale I loa le tangata se 𝚟𝚑𝚡𝚗𝚎 le akua la iate. O me lo fai pese kakama, sin kako pese. Just tawa ina e alu ese martanga-tanga yo ka whakawha. Whamole. Just forget the person next to you. Ui ang ngofo yo ka whakawha e. Mana wingo wai, tamana na o oea, na o oea, na o oea. Nga e kalia lea la ofisili lea. O e sila fiar se rau pasenge lea tuanga yake oi. Tile o mana e whamasino tātou ni mea wa mai e lea tō ia tātou. Hao e loa a watu. Les furua I o mea o le se lau pasenge ngai ake oi. Langa o le ao ngai o le melenga. Na te whaamautu uhinga. Lou Talitonuga langa e kele mea kau whasela e ka penga mai e ki aporo. O lo wā wā. E le ilo Iakopo. O le ke le I o lo ngā wā apea ave ia I le akua sa lau paseng. Wan whai atu lau tala. O Iakopo ia lea o ngā lako wai. E te lea kur wha moe moe o lo lato tamai ia e saunga I lo Iakopo. Ele I whaia Iakopo se tala le atua e au maia lea, e au maia lea. Ele o whaia Iakopo le kalala ngā e su e mea I le atua. Ao Iakopo. E ilo le leia Iakopo lava ia. Ele se kangaka ke le ia. O Esau, e malos. Ai le alu su e mamau son ko alua. Su e ile ke ka fora worker.
o Iakopo. Ngā kele mawhai se mea. A o le tala lea ia Iakopo. Iakopo e te alu I oa. Sa ta tauna whaapeane isa ako. O si o uakali inga ka oko le fale. E lovo Isako, lango Isako whai le whatonunga. E alu le au ngasu e maisonga. Ko alua. Au ia kopo tangata vai vai. E se alme tu ia le atua. Inga ia eiloa. A tango le atua ta pena oi. Ta penga oe ia eiloa. E lei titi lo whaiva. A vai oe sanga ta whaatau wa ilo wa inga pei o hau. Nga oe skora sipi uma o usama o koha whenga o wanga o ngawhau sa moma ua o ngai sa mo. A ole whaunga o ue le atua. Ta oa e o soai masa. Ho te ofo I le kua. Fai mua au talabou al mako ngu. Al pope o kelelo ko pope e vakua u whaka ika iai. O le ol me kisi le mako ro. E vakua ia u whaka ika iai. A lengo ngofo uso. Ho loa inga e se tapenanga le atua. E ilohe le kua kelelo whaifa. That's why I encourage the young people. A whai saung I ali em tanga ka pia loko vai vai. Kou ka male ku akue. O tangata vai vai mal whatau wa. Hau o I loha ia kopol me nga ave ia le atu. E o ailon to rua le isu e mai ile. Avel me mausu e. Whamai nao na avatu atu I le whale o lona anko o la pana. Katsi al masinga e whairi tala le a la pana. Iakopo. Whawhewonga e ngā lue. Ai nei sau tukongi. Ua ofo la panga. I le au aungata ngatale. Nei lolo Iakopo e manao le atua ia te ia. Whailo I le atua a e whaunganga au, a e puipui au, a e tausi au, a fulfill mea uma I te whai mai ai. O te waku se fulu pasenge o mea uma lava. E leo sua ngā mea le atua. Me voi leo, tene whai tau al mele sua ngā kupe loko. O lau tau langa whawhetai le atua. E te whai atu I le atua. Whawhewhengi, pēng whai mai le atua e waku uma. Ai ngā o sila mai a le atua le te alue. Su e mai le mea, au mai le mea, mga oi. Ai vai aku ngā o le limpa senge ke mga oi alue. Su e mai le iwas fulu limpa senge. Ai vai aku I lau wha ngau ngā o le koru pa senge. E te mga mai le iwas fulu fiku pa senge o lau wha ngau e. Do you understand what I'm saying? Te leilo, he la tango le kua e wha. Miliong hea oi.
Ngā vai lea. Ngā reko o lua lau whanga. Ai se lau pasenge umar ko o lua nga. E tua e lunga. Whai a onga e. Haka mamai. O e whai ngā ruenga i tele mea. Hau mea na ta pena atu. Langa nga e haru su e mai. E te ngofo i luma o lea tua. Lea tua. A e pui pui la whanau lewa o lea onga. O la whanau nga o kingi. Ai longa i mawhaia se mea. O ue wharwhanga. Ar ko koru kengi o kengi maku au. A ora uta talo le i ato. Ko sa pe kengi. Pula o ya maka o koa. Hai sea. Hai malao le atu e lo se lang pasenge. Hato no kiro alis tanga kapi vai maulalo ya te oi. Come on. Porque le yo lo se lang pasenge. Nangali ifai o stanga tana fai o le atua. Vai la le Jacopo le kaulia. Tasi al masina na no fo falo la pana. Ai o fo la pana. E zo tongi, fai mai. Rasela. E mertala la pana. E si yalu le ave mai Jacopo. Kai lo le ave lo o afinge masis tangaka. Ngofo ale la pana. Il fiti tau sanga na au na Jacopo. Makiro si o ngā whini o lea. Lea! Se o ke vai ako ai lau pula se. Se o le maa ngai ai o me wha malama e lea tua i lota loto. He vai le loto o ta maa lo la pan. Na va ai. E le se kangaka le lei. E le se ia lea. Ai whapea la pana. Le avangoa le ia le ngai. Whawhewheke ai lea. Ua te ia. Ia kopo le va ia e tono le tainamu. E le o la sela. O lea. He looked at his uncle and said, "What a stupid thing you done to me." Fai mai la pana. Serve for another 7 years. Koe o ngalisi. Fikua aso. Vai mai ngala pangar ile alua Jacopo. Pe fa kekele inga le faivo. Ki nganga pe pelo la pana. Ai vai atu e tango. Le atua ku Jacopo. Ilunga ole. On another level. Te loi. Wa level nga fia fa feke ka u ele atua. But kere complain. Mena, tu i maulo Talitonuga i lo atua. Langa o mea ia la ko lengi e ta ua ele atua. A tongongi me le whetau i te oe. Ai te leilo. O lo pasenge nga o se koru. A lele wa amaka nga wha popo ele atua isi. E tiro e tangata whai mai. E o le valea ngumera kasi lal mako ngu usamoa.
A lele te aku I whale lai ngofo ai. E te aku I le launga lai launga mai. E te aku I whaonga inga lai whaonga ai. Whai mai lo leo. Tako kala ngoa. Ave I eile sua whao pa pa. E wha peo pa pa wale ngoa sili e korkongu. Wa foi na ba ai mai ya ne tatu ai ngai sa mo le e sel mele wa o yai na e sa ute le lo se mea e vai menga wa e a onga le universite wa e mau lunga le ngaluenga wa matona tala no le tatu wa inga patu wa fai ngo mau lunga ai sa la ngai ele mea wala tu lo mai fa fe fela pe ai lo mai le ko se mea makautia ya ke te lon mele ala ina vai mau lalo tangata I le loko na vai le fa maoni ala tonga luenga a fai mai o le fitu a matai e ka le fiku wa yo ati nganga ko ile se furu le lotu e sa wo ke am se furu fa pela ile o ilo mai le tuol mel na e fa pela ko ale fakele ngo fo New Zealand o le vanga o kakalo fi vai sa o fale ai le kale lo polal mele ku pule tu o fe e o va venga ai sa le lo ko fa mo ko ka mo la nga luenga ngai lo sa lo te le lo e lo le mai ai le tu ala se la pa sengit me tu ilo Talitonuga I le tautonga ia I whaseinga oe e lea ia se siava ngoa pāua leo lava no te leilo pe ke maliu kai au a whapeu o makua I e lai lau makiva a whapeu e lai le whaalonga tau kamaki e leo kamaki ko tu ilo Talitonuga e le tautonga I want you to close your eyes. This is my desire to honor you, Lord, with all my heart I worship you. All I have within me, I give you praise. All that I adore is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away, Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul.
Hallelujah. This is my desire to honor you, Lord, with all my heart. Lord, with all my heart, I worship you. Ai fia tu lai. Tu lai masia tu lo lima i lea tua. Within me, I give you praise. All that I adore is in you. Lord, I give you my heart. Lord, I give you my heart. I give you my soul. Everything that's within me, I live for you, and Lord, every breath that I take, every moment I'm awake, Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you, Lord. Every breath that I take, every moment I'm awake, Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you, and Lord, every breath that I take, every moment I'm awake, Lord, have your way in me. Father, kai me talo le nei. Yesu Keriso. Ua langona e lo loto la upa. Ua whamau lalo lo loto i o luma. Ua o se se. Ua o anga sala. Ua i titi lo foa i atu i a te oe. Ona e i titi la ua ai mea ua e au maia i a te a. Yesu Keriso. Na e whaia i a Iakopo. E whapena foi ona e whaia moa. Auana liu tino tangata oe le atua. Ina ia whaia u mau pele. Ina ia o wola i lau manuia. Whapeina i loa i Iakopo i lana malanga. Whapena ona e sila fia au i lau savalinga leo langa le nei. O au le nei mo oe. O te talia oe Yesu. I le atoa toa e se lau pasene. Ina ia tui tui i lau loto. Lau Talitonuga. Lau tautonga le nei. O le sefulua i o mea. O le se lau pasene te whaia mo au. I lau pui puinga. I lau foai. Yesu Keriso. O te fia avatu i a te oe. Whawhitai Yesu. E te tatala whaamalama o le langi. E te foai le foai e sili. E a o si tai lau tautonga. E
tu ilo Talitonuga ia te oe. Mautu lo Talitonuga ia te oe. After Yesu. Tango lefa tau tala ia Yesu. Talk to him. Talk to him. E o mātou lunga lau manuia. So ina atu lau kalesia e o mau manuia. Mātou maua lau while mū lo mātou atua. Ma lelo whatu no lo tumu ia Kerisi Yesu. Mātou te langona le lata mai o lau nganga pa ia mo I mātou. Ia ia te oe lava le vi inga e whawa. O le mātou te talo lea. E ala ia Yesu Keriso, lo mātou wali I e pele I o mātou lata. Mātou te ala langa whātasi amene. God bless you. Pamanuia lau tuaui, na ia lala mai lei lala whātai. Ia, tuina atu whailau tusi.